E kore rātou e koroheketia, inā te kaha o te tū o ngā kapa haka kaumātua nō ngā tōpito o te motu mō te kaupapa Matariki a Te Papa Tongarewa. Nā tēnā me tēnā rōpū ētahi waiata Māori rongonui, engari ko te mea nui kē he whakangahau, he whakaoreore anō hoki i te tinana. Anei a Harata Brown. Hei aha te aha e! Mā te whakatinana i ngā mahi a Tāne Rore, a Hine Te Iwaiwa, e kore pea te hunga nei e koroheketia. Haere mai rā! Te pori, te hope, te poi, te waiata. Koina te, koina te mea nui. Kua 10 tau tēnei kaupapa e whakahaerehia ana hei whakanui te tau hou a te Māori hei whakatinana mai te tū a tēnā iwi, a tēnā iwi. Waihoki ko tā te kapa nō Waikato Taniwharau, he kawe mai te mate o te manu tātaki uri o te kahui ariki a Tōmairangi Paki. Hoki ā-wairua mai i tawhiti. Tatū atu rā ki te kapa o Te Hokowhitu-a-Tū nō Te Tai Rāwhiti. Nā rātou hoki kawe mai te mate o tētahi o ngā hōia i puta ki te mura o Tūmatauenga hōia o te 28. I haramai mātou i raro te maru o Matariki, engari me te kawe hoki ngā mate o tā mātou pāpā a Noel Reahanea. Ko ia, ko ia. I tua atu o te wairua whakawhanaunga, rere ana ngā kōrero kei taumata anō pea tēnei kaupapa. Ai, me kī, pai ake pea i te matatini. Ai marika ko Matariki tērā kua mahuta ake ki te pae, ā, ko te hunga kaumātua kua eke nei ki te taumata. Hārata Brown, Te Karere.